tangki toiletnya udah penuh. Aku harus buang nih. Buang kemana ya? Apa di rumput-rumput itu aja ya? Biar jadi pupuk nanti rumputnya biar subur. Aduh, tapi kok gelap banget gini ya? Aduh, serem banget. Buang cepet-cepet. Aduh, senternya kok mati nyala lagi itu sih. Aku harus pergi dari tempat ini